Amenya ndubi oyo hoberega kubori kirgo kyo bwa MCA we wodi kerenyo imeye bunge not mugirango nigo bona asegeka kimya kemeronge bere bono hataranyore kirgo kyo na bwa sokire gotabanga asobo choryo bokebore bosio nigo haraje goso akoriye kirgo kya sentunde ya gatatu nigo bono hamusabire omamenyi we wodi yekerenyo bwa sokya na kweneke unankomo wate siare ucha konyoro buyo Samarieta kandi France amenya ndubi yankuru ase kinyoro ya ikonge egesi location master location kire kerenyo ward njibuna amenya na beru murwaniri bwikura ki ward yitega ya kerenyo ase myaka 20 yaire egesi kiyago se kebenkelinga tina ikira ko morai kyayara nkole merune chikura ase tofauti kero kende unabona 2013 nabo nyoli nabo yechikura setu 2017 chikura isatu na wego 2022 chikura 46 tende nare gote batu abizwa no minto aba minta utera ko bako mono mtinya baro oyo nyasa seseni akanyole kiro kyo bo MC abo speaker so asinge njike gi atigaire bosa na irige tambo kinande ko boli kiro giri kyagara na bwato moyo nekirenga gi okorera abantu baitu oyo minto nyabaro okorire mirimo asinga giria arengo lakini ndikonye kipindi tikiraera nali kubuli abantu baminto kiagira na bwato moyo bambwati sia soko ngali bageri go mtatigire sali tigire kolengane mirubile ya bwate kende nditigata matengo nyali ko yitabukia tukule kipindi yitu kia kiga kegenderete nchi una amenya na bwate kerenge liyo yo kubolie ewe meremeye ase tikiti ya upa lakini on the process ingaikira senko nyora ngatini ko nyora ticket ye ingaikase ko kana ngangu tigara bose kera na tuganye konye ko kana chikura chiao ne chinke eske chinke bone ta kiro support yo montonde kolengana na inche ne na my potentiality na matukuna irin koliye gasie tingisa ni kitina abantu ba minto tigasa ni kitina nche kiagira ba mwate muno murai on the process ikanyali kana kanyoranga the government the party ticket ya UDA tira tuara candidate so nanche ngatema sana nale kunyalikana ageranyo libagerio bone nyasaro muya nkanyura nanchirwe nabo igo twalengena abaminta abange even we went uchigo kurusia dispute ngana kingo kwenda kutwale ticket iye kagara abaminto abatwalenge komo bakanyanjiranga ninche ndi wose